Also ins s'imaginescha sco scolast ans in bia libertad, propi ins ha aschi bia vacanzas. Aber quei gnanc sche las vacanzas ston quels è also sco pensums. Quei dat en sesez schon anc bler lavur. Ins tratg mo quella da luvrar quella sco uras en scola, aber la casa da far bia. Da far pronto pel di davo e minchatant lur nu vai stess ne davo plan e lu sto ün pa improvisar. Igl ei schon anstrengend, also forsa buc corporal, aber per la concentraziun da star vid il computer ni aschia. Quei ei frustrant che ti stos reagir impetuoso schi tedla buca tier. Also jeu quentel che la bia lavur, quentel che el sto ver esser concentrau. Sche nus fagein in test forsa ei quei in tec complicau, perché nus essan gie siat persunas e da curreger gie siat tests. Schon quei ei schon bia. Hallo. Sco ch'jeu vegnel cheu en stanza da scola ni sco che scalin ad ils affons vegnan en traso ch'enzatgi che drova tei. Also ti eis propi stos traso esser dapertut, stuessins. Jeu vai ina sisavla classa et Turitg, el marcau da Turitg et els ein fetg vivs, ein ella pubertad et aber els ein u cools, weiß vegniu u bugen els. Et i marscha bia, nus vein bia action, nus rin bia. I ei è ina gronda sfida. Ins senta halt els han u bia da far cun sesez, cul tgierp, bia che semida. Igl interess vida tgei gender ch'entscheiva ch'ins senta ed i han tut autras caussas pil tgau che scola. In ritual ch'jeu vai sc'in classic per exempel la Klangschale. Che sche jeu dun cun lezza duessen ei vegnir russeivels. Please take the activity book. You had homework on page Jeu udevel adina che biars scolasts han burnout e ch'i seigi lu buc senza quei mistregn, aber tgei chi munta propi senza permetter avon ch'ins entscheiva cun in'atgna classa. Igl emprem onn da scola era propi è fetg tough, perquei che ins ha buc schnell neu che ins duei entscheiver e aschi bia. E lu zacu vegn ins en ed ins senoda, aber senudar emprend'ins cun senudar. Zacu va ei lu meglier ed ins survegn rutina e yeah, zacu ins en el flow. Il temp da l'interagir cun ils iffaunts es circa 50% da nos job. Jeu sun gia cheu pli baul e preparel. Also er drova material per instruir. Fa uorden, curreger. Che es il böt da mia instrucziun? Kontakt cun geniturs. Ja, ganz schnell. Hast du es nicht vorne eingesteckt, Kabelstation? Tschüss, Akira. Tschüss. Mai ruaus. Che lavurs da gruppas do que? Preparar sesidas. Scu prosegui lura zieva? Ins ha adina tschien caussas ch'ins stuess aunc far. In nos mestier pudessa stüer d'üna e dapü. Ins sto far in suenter l'auter e zacu ston ins so uss. Forsa er noch da metter ün punct. Per me d'eira que adüna ün job da sömmi e per quelò d'eira que per me uschè propi. Ed er co ed he do adüna fich gugent scoula e d'eira impegneda per me e faf que cun cun plain fö. Uschè d'he cumanzò e zieva es gnü il svilup, zieva d'he lura gia famiglia. So er mi do ün po la structura, nu d'he pü lavurò plain, nu va pü mia classa, forsa eir ün po otras lezchas scu scu magistra. E lura d'eira que schon ün chatter ün chatter nouv. Er chatter mia rolla da tuorn d'üna oter scu mamma. Metter in cumbinaziun quella culla scoula, que es sto ün temp ün po üna sfida. Forsa mancheva lura eir ün po quist quist temp da recreaziun per te svess. E que nu'm d'eira consciaint. E quest qualchosa ch'eu d'he stuvü imprender schi, perche che quel tempo manchanto. E lura es uschè propi gnanc uschè plain plamet quist quist gnir stengel, quist quist sentir exaust, quist hai, sainza energia. La consequenza es steda cha d'eir circa trais mais a chesa. Eu nu'm sentiv emoziunel massiv debla in quel mumaint chi'd eira corporel incapabla da pü lavurer. Però corporel d'eira propi eu nu d'eira pü buna da chaminer sü üna stela. E durmiv aint zieva gianter e nu d'eira pü buna da durmir giò una maisa e vaiv duos iffaunts pitschens a chesa. Also là sto il punct cha nu giava pü. Punct. Che gniva titulo Erschöpfungszustand. Quai stüffischa schont ün'extrema melstgürezza. Che spetta uossa? Che capita cun me? Vegn que darcho? Daja ün di darcho energia? E schon eir ün po panica. Quista temma che vegn e perche nu funcziuna que. E quist fin cha tü vegn al punct cha tü disch am surlascho uossa quicò. E dum eir 'na vota giò ed e lasch tiers que es okay, e sum uossa stenschla. Però da chattar vias cun sustegns da chattar l'equiliber e quest forsa quei che sai oz. E sche der imprains qualchosa or da quel temp es quei che quest tuot in uorden scu chi'd es in mincha mumaint. Also es um oz extremamaing grata per questa crisa. Also quest era per me il regal della vita. E nu pudess oz viver mia vita scu cha viv sche nu vess gia questa crisa. Absolut na. Ed er imprains our da mez vess che nu stögl crajer che sun üna vota üna chi piglia la vita ün po plü calm. Quei mo qualchün in quista crisa mez ha dit, dit also schmetten da garder inua cha tü voust ir inavos, perche cha tü nu sarost mê üna chi fo poch. E quei m'es uschè restò, quei era scu sche vess clappò ün schleppum per am struoglier e dir schmetta a vulair uossa planiser cun forza inua cha tü fest pü poch, perche cha quei che tü fest, fest tü perche che tü fest gugent e sajast autentica cun te svess che tü fest, là schi, metta là tranter aint cunfins, ma e quei do oters tips chi sem da natüra or già ir intuorn ün po pü luoch e quels admira eir e quels am clappo ün regal. Also jeu persunalmein prendel mintga di peda per far yoga. Ins sto semplamein mirar bein da sesez ed anflar enzatgei ch'ins sa puspei cargar las energias, ch'ins sa tschentar giu dalla scola, survegn tgau liber, ch'ins sa schar dar e puspei cargar novas energias. Jeu vai savens duront il yoga ch'jeu vai idoias per dar scola. Duront Shavasana vegn endament mi, ah yeah, quei savess aunc far. Sche ja, tgei dat niev input e regenerescha mei. Biars han schon quel sentiment, je, je. Toc las quatter, mesa jamna suentermezdi has gia liber, e ti has gia 14 jamnas vacanzas, e lu gi jeu adina stai ti in gi en moia classa, e lu tschintscheins aunc ina ga. Perquei che quella intensitad e l'energia et questa ens sentir, questa ens buc declarar, tge che quei munta propi. Sch'ins lavura bugen ed cun bia pissiun, lu sai semplamein schabegiar ualti spert ch'ins lavura inaga pli bia che quei che sanadeivel. Quei buc mo en scola aschia, mobein è. Eu sperel pia che ti has saviu prender cun tgei per tei persunalmein da quell'episoda sur dalla work-life balance. Ella proxima episoda, la plazza per la veta, vai per dus che lavuran schon dapi decennis a quei el medem vitg, ella medema scola. Dai in clic e vess plascher.